Kɛ́lámɛ sín gɔnu Edɛ́nu kpɔ́ntɔ́ lɛ́ɛ, mǐ dó gbe nú ɖokpó ɖokpó mitɔn lɛ́ɛ, mi kúdó hwenu bó kúdó gɛ ɖo xíhwenu jɛ dó to lɛ́ɛ gán tɔn xó ɖo mɛ mɔ gbɔn Kɛ́lámɛ sín gɔnu ɔ́ jí. Mi bló miɖée lɛ́ɛ bónú mǐ ná yi xóta lɛ́ɛ jí nú mi. Mi ná tunwun tlɔ́ mɛ yɔ lé titomɛ HNE ɔ́, ée ɖě ná bló gbɛn bɔ toví lɛ́ɛ yě ná ɖó wěma kpéwúnkpéwún titomɛ mɔ̌kɔtɔn tɔn é wɛ zɔ́n bɔ è bló mɛɖé sɛ́ mɛ dó é nyí tokpɔnlaví Glǒjigbe tɔn mɛ bɔ nǔ wa nɛ́ ɔ́, è bló ɖo axɔ́súzángbe mǐ dó gǔdo wá yi nɛ́. Mǐ ná ɖó gbe tɔn nú mi. Mɔ̌ ɖokpó ɔ́, yě mɛ e ko nyí alɔnuzɔ́watɔ́ bó ɖo titomɛ nyí H ɔ́ xwedó wɛ lɛ́ɛ é ɔ́, nɛ̌ è ka ná sixú bló gbɛn bɔ yědɛɛ lɔ yě ná nǔnywɛ́ yědɛɛ lɛ́ɛ, bɔ nǔnywɛ́ yí dó nǔnywɛ́ jí sín nǔwa énɛ́ e è bló é ɔ́, énɛ́ ɔ́, è sɔ́ wěma e ɖe xlɛ́ ɖɔ è bló nǔnywɛ́ yí dó nǔnywɛ́ jí sín nǔwa mɔ̌kɔtɔn è sɔ́ dó así nú yědɛɛ lɛ́ɛ. Mǐ ná vlɔ́n kan tɔn nú mi ɖo nǔwa mǐtɔn élɔ́ mɛ. Énɛ́ gúdo ɔ́, xóta ɖěvo ɖěvo e ná xo azanu éhɔ́nmɛ tɔn. Mɛ ce lɛ́ɛ mi, mi kúdó te bó kúdó ayǐjínjɔ́n bó kúdó mɛkpɔ́n kpódó yɛ̌yi kpán nya nɛ́. Mi ná tunwun tɔn ɖɔ mɛ jí titomɛ nyí H tɔn nɛ́ é ɔ́, titomɛ ɖé wɛ é nyí bɔ acɛkpa xwe aza d'é nu bɔ é sɔ́ ɖó te bónú ɖě ná wa gbɛn bó ná ɖe kɛ́n mɛ e nyí mɛ bɔ nǔ gbɛ́ dó yě lɛ́ɛ é ɔ́, nɛ̌ è ka ná bló gbɛn bɔ hwenu e ní hwenu bɔ lanmɛ yětɔn wa ɖawun ɔ́, è hɛn ɔ́, è nǎ yi dotóoxwé bɔ è ná kpé nukún dó yě wú. Énɛ́ ɔ́ wɛ zɔ́n bɔ è sɔ́ é nyí mɛɖekɛ́n sín nǔwiwa énɛ́ ɔ́ lo bló, bɔ titomɛ nyí Ɛnzayi wɛ xwe aza d'é nu lo bló bɔ é jɛ wǔngbé lo jɛ gangbe. Mɛ e ka ɖe kɛ́n hwe énɛ́ nu lɛ́ɛ é ɔ́, mɛ lɛ́ɛ yě ka kpo ɖo gbɛ a? Yě ka kpo ɖo gbɛ ɔ́, ninɔmɛ yětɔn ma ɖyɔ́ vla nɔ fó nɛ́. Énɛ́ ɔ́ bǐ xwíí wɛ zɔ́n bɔ è sɔ́ ɛ mɛ dó, bɔ nǔ è nǎ yi gbéjé nǔ lɛ́ɛ kpɔ́n ɖě bɔ dó ɖě wú bɔ è ɖɔ validation communautaire sín nǔwiwa wɛ nyí bɔ è bló ɖo axɔ́súzángbe mǐ dó gǔdo wá yi nɛ́ ɖo gletoxo e nyí Espace 5 tɔn mɛ ɖo Glǒjigbe. Mǐ yi do tɔn mɛ, mi kpɔ́n yě ɔ́ kpɛɖé. Ɛnzayi wá yi hweɖénu ɖo titomɛ H ɔ́ tɔn sín akpáxwé wɛ zɔ́n bɔ mɛɖé sɛ́ dó azɔ̌xwé Ɛnzayi tɔn lɛ́ɛ, yě bló hwɛzizɛ nǔwiwa wá tokpɔnlaví Glǒjigbe tɔn ɔ́ mɛ. Azɔ̌ nɛ́ ɔ́ nɛ̌ ná nyí gbɛn é ka ɖe? Yě mɛ e nyí azɔ̌ nɛ́ watɔ́ lɛ́ɛ é, yě dó zǒgbéjí lobo tínmɛ. Mǐ ɖo toxo lɛ́ɛ mɛ, bónú azɔ̌ e mɛ mǐtɔn lɛ́ɛ wá gbɔn fí bó wá ɖó projet H sín ta mɛ ɔ́, mǐ ní gbɔn fí bó ná lɛ́ tɛ ɖɛ̌ é jí, bónú mɛ lɛ́ɛ ní mɔ tɛn dó répondre nú mǐ ɖɔ a nǔ lě ɖě wǎ bló hwenɛ́nu ɔ́, nǔ jɔ xó jɔ xó wɛ é nyí bɔ yě wá bó wá kanbyɔ́. Mǐ ka já bló nǔ mɔ̌hunkɔtɔn ɔ́, il faut que toví lɛ́ɛ ná sukpɔ́ bó ná tɔ́n. Yě ná sukpɔ́ ganjí bó ná mɔ tɛn dó représenter population yětɔn ná. Toví e wá nǔwiwa élɔ́ sín do mɛ lɛ́ɛ é lɔ yí xó, bó tínmɛ nǔ e wa gbé yě tɔ́n bó wá nǔwiwa lěhunkɔtɔn sín do e mɛ é. Bló wěma nú mɛ, bɔ è wǎ yi dotóoxwé ɔ́, énɛ́ ɔ́, è nǎ wa azɔ̌ fatáa nú mɛ. Nǔ e zɔ́n bɔ mǐ kplé ɖo fí din ɔ́ nɛ́. Toví ɖě ma se bó wá ǎ lɛ́ɛ ɔ́, yě bǐ ná wá. Wěma ɖě è nɔ bló ná zé ní dotóoxwé xó wá ɔ́, mǐ ná yi dotóoxwé, bó ná mǐ sɔ́ sú kwɛ́ nabí ɖé ǎ. Din énɛ́ ɔ́, é wɛ zɔ́n bɔ mǐ wá kplé ɖo fí égbé, bó ná se mɔjɛmɛ ɖě è nǎ ná ɔ́. Yě ní wá bónú bó wá se xó ɔ́, énɛ́ ɔ́, é ná gbɛ́ dó alɔ mǐ ɖokpó ɖokpó mǐtɔn lɛ́ɛ. Ní mǐ tɛ yi dotóoxwé ɔ́, akwɛ́ ɔ́ vlɔ́ wɛ a, ɖě è nǎ bló gbɔn ɔ́, axɔ́sú ná dó alɔ mǐ, bɔ mǐ ná mɔ, mǐ ná ɖó vivo ɖo côté énɛ́ ɔ́. Gletoxogán Espace 5 tɔn mɛɖaxó Fidèle Huntɔn élɔ́ yí xó lo tɛ ɖɛ̌ nǔ e wa gbé wɛ yě mɛ e nyí mɛɖesɛ́dó lěhunkɔtɔn lɛ́ɛ wá é jí. Agent enquêteur projet H tɔn lɛ́ɛ wɛ wá. Mǐ ko ɖó INSAE sín mɛ lɛ́ɛ ko wá ɖ'ayǐ bó wá bló recensement ɖé ɖo mǐ gɔ́n. Bɔ égbé ɔ́, agent enquêteur lɛ́ɛ wá nú validation azɔ̌ e mɛ ɖě lɛ́ɛ wa tɔn. Hwenu yě wá ɔ́, yě kan mɛ ɖě ɖo wǔvɛ́ mɛ, mɛ e ma sixú kpé wú bó nɔ ɖu nǔ nú éyɛ́ ɖé gbe ɖokpó ǎ, bɔ mɛ ɖé lɛ́ɛ ná ná ɛ, kpódó mɛ e ná nɔ sixú ɖu nǔ nú éyɛ́ ɖé, mais besoin e kpo lɛ́ɛ ɔ́, é ɖó hlɔ̌nhlɔ́n bó ná sixú supporter ǎ. Mɛ énɛ́ lɛ́ɛ wɛ yě recenser. Toví súnnu, toví nyɔ̌nu, mi ná tunwun ɖɔ mɛɖesɛ́dó lěhun lɛ́ɛ ná wá toxo mitɔn lɛ́ɛ mɛ, bó ná kan nǔ byɔ́ mi. Mi ná sinkɔn nǔkanbyɔ́ yětɔn lɛ́ɛ tɔn nú yě, bónú azɔ̌ ná nyɔ́ wa nú yě. Mi ka ná tunwun ɖɔ azǎn ɖokpó ɖokpó 10 wɛ ɖo te nú yě bɔ è nǎ dó fó azɔ̌ mɔ̌hunkɔtɔn. Azǎn ɖokpó ɖokpó 10 wɛ ɖo te bɔ è nǎ dó fó azɔ̌ lěhunkɔtɔn nǔgbó, mɛ ce lɛ́ɛ mi. Mi ná tunwun tlɔ́ mɛ jɛ H sín akpáxwé ɖokpó jɛ́n mǐ ná nɔ bó ná ɖɔ mi ɖɔ lé yě mɛ alɔnuzɔ́watɔ́ e titomɛ H ɔ́ yě ɖo kan xo dó bó ná mɔ tɛn ɖó mɔjɛmɛ kpíkpé ɖo ali mɔ̌hunkɔtɔn nu lɛ́ɛ é ɔ́, énɛ́ ɔ́, yě ná nǔnywɛ́ yědɛɛ lɛ́ɛ ɖo ali mɔ̌hunkɔtɔn nu ɖo titomɛ H ɔ́ sín akpáxwé. Yě sɔ́ kúnnuɖewéma dó así nú yě. Nǔ wa nɛ́ ɔ́, mǐ yi do tɔn mɛ, mi kpɔ́n yě ɔ́ kpɛɖé. Yě mɛ alɔnuzɔ́watɔ́ e ɖo ajɔ e nyí tito ɖaxó e è ylɔ́ ɖɔ H énɛ́ é, yě ɖó acɛ ló ná sin yikún ɖe wěma yětɔn lɛ́ɛ dó alɔ mɛ lo. Vahɔ nukɔntɔn ɖaxó e è zé ɖó te énɛ́ lɛ́ɛ é, gbɛtɔ́ ɖokpó ɖokpó fɔlí 100 jɛ jí mɔ̌, yědɛɛ lɛ́ɛ wɛ yikún ɖe wěma yětɔn ɖó alɔ mɛ gbɔn akpáxwé donu vovo ayizɛ́n mɛ. Véronique Tɔnyifɔɖi, mɛ̌wanú ná dó yi xó ɖo tɛn énɛ́ mɛ é, é ɖo tínmɛ wɛ ɖɔ vahɔ ɖaxó e tito H zɔ́ ɖó te é, é ná zɔ́n bɔ yě mɛ e nyí alɔnuzɔ́watɔ́ énɛ́ lɛ́ɛ gěgé ɖě ɖě ko ɖó nǔnywɛ́ yětɔn ɖ'ayǐ ɔ́, é ná lɛ́ zé nǔnywɛ́ ɖěvo dó nǔnywɛ́ jí nú yě, bónú énɛ́ ɔ́ ná zɔ́n bɔ nǔnywɛ́ alɔkpa vo ná lɛ́ jínjɔ́n ayǐ ɖo taká yětɔn mɛ. Hwenɛ́ tɔn mɛ ɔ́, a mɔ ɖɔ mɛ jlé akwɛ́ gěgé ná lɛ́ jɛ akwɛ́ jí nú yě, bɔ gbɛtɔ́ ɖokpó ɖokpó afɔlí 100 mɔ̌ é wɛ tito H tɔn énɛ́ é sɔ́ ɖó te ná dó sin ná vahɔ énɛ́ lɛ́ɛ yě ɖo akpáxwé donu vovo énɛ́ lɛ́ɛ mɛ. Mi ná mɔ nǔ e è ylɔ́ ɖɔ menuiserie énɛ́ lɛ́ɛ é, kpódó électricité, photovoltaïque wɛ a? Yě mɛ e nɔ wa carreau zɔ́ énɛ́ lɛ́ɛ é, yě mɛ e nɔ sá sɛn dó xɔ énɛ́ lɛ́ɛ é bɔ è ylɔ́ ɖɔ peinture bâtiment énɛ́ lɛ́ɛ é ɔ́, azɔ̌ énɛ́ lɛ́ɛ bǐ xwíí wɛ è xo kplé ló ná sin ná nǔnywɛ́ dó nǔnywɛ́ jí yědɛɛ lɛ́ɛ. Ɖo yɛkan énɛ́ mɛ, hɔnyitɔ́ e nɔ ɖɔ nǔ dó azɔ̌xwé kpɛví e ɖo Benɛ́ɛ to mǐtɔn mɛ lɛ́ɛ é, mɛɖaxó Modeste Kérékou, ná dó yi xó ɖo tɛn énɛ́ mɛ é, é ɖo tínmɛ wɛ ɖɔ ɖo yě mɛ e nyí alɔnuzɔ́watɔ́ e ko ɖu ajɔ tito H tɔn énɛ́ lɛ́ɛ ɔ́, ɖokpó ɖokpó 33 ɖo yě mɛ, bɔ yědɛɛ lɛ́ɛ ko mɔ azɔ̌. Ɖo yě mɛ 33 énɛ́ lɛ́ɛ mɛ ɔ́, ɖokpó ɖokpó yětɔn ka lɛ́ sɔ́ mɛ 20 mɔ̌ ló lɛ́ yí titewungbe. É xlɛ́ ɖɔ mɛ jlé nú è nǎ xa ɔ́, gbɛtɔ́ ɖokpó ɖokpó 650 mɔ̌ ko ɖo azɔ̌ wa ɖo nɔtɛn e nyí hwɛdo tɔn énɛ́ é. Tɛn énɛ́ mɛ é wɛ mɛɖaxó Hervé Zokpɔn, gbeyíɖɔtɔ́ yě mɛ e ɖu ajɔ tito ɖaxó H tɔn énɛ́ lɛ́ɛ é sín yɛkan mɛ ɔ́, ná dó yi xó ɔ́, é ɖo tínmɛ wɛ ɖɔ gbe wɛ mǐ ná dó nú togán Benɛ́ɛ to ɔ́ tɔn ɖɔ mɛ jlé linlɛn e é sɔ́ wá é ɔ́, é ná zɔ́n bɔ mǐ mɛ alɔnuzɔ́watɔ́ lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná sin mɔ vivo titewungbe. Ɖó kúnnuɖewéma e mǐ zé bó ɖo yǐyí dó alɔ mɛ éhɔ́nmɛ gbe élɔ́ din ɔ́, é ná zɔ́n bɔ mǐ ná sixú wa azɔ̌ gěgé. Nǔnywɛ́ e mǐ ma ɖó ɖ'ayǐ ǎ lɛ́ɛ é bǐ gé ná lɔ jɛ jí titewungbe ɖiɖée e jɛ xá gbɔn é. Amɔ̌, émí byɔ́ ɖɔ gbɛ̌ émítɔn e nyí alɔnuzɔ́watɔ́ énɛ́ lɛ́ɛ ɖě ɖě ma ko ɖu ajɔ élɔ́ lɛ́ɛ ǎ é ɔ́, è ní lɛ́ mɔ ajɔ énɛ́ ɔ́ nú yě lɔ lɔmɔ̌. Mǐ ná tínmɛ nú mi ɖɔ akpáxwé nyí tito H tɔn ɖě ɖo bǐbɛ́ din ɔ́, é ná wa azɔ̌ gbɔn alɔnuzɔ́kpáxwé ɖokpó ɖokpó 15 mɛ gbɔn tokpɔnla tántɔn mɛ ɖo Benɛ́ɛ to mǐtɔn mɛ. Tokpɔnla tántɔn mɛ ɖo Benɛ́ɛ to mǐtɔn mɛ nǔgbó. Mi ná tunwun tɔn ɖɔ mɛ jlé mɛ yi dó azɔ̌ mɛ nú wá yi acɛkpa nyi kan ná bɛ́ nyí ɖɔ lé è ɖo tokpɔnlazɔ́watɛn mǐtɔn kpódó tokpɔnlavizɔ́watɛn mǐtɔn lɛ́ɛ kpán, yě mɛ ná nyí wěgbojínɔtɔ́ bó ná nɔ fínɛ́ lɛ́ɛ, è ɖó ná yí yě dó azɔ̌ mɛ e kan nǔ wa mɔ̌hunkɔtɔn ɖo síbígbe mǐ dó gǔdo wá yi nɛ́ é. Yě mɛ ɖokpó ɖokpó 1505 ɖo ta tɔn, é wɛ wá nǔ wa mɔ̌hunkɔtɔn sín do mɛ. Hɔnyitɔ́ e nɔ kpé nukún dó acɛkpasá fɔ wá dokɔ sín ali nu é, é hán ɖo nǔ wa énɛ́ ɔ́ sín do mɛ. Mǐ yi do etɔn mɛ xó e ɖɔ é, mǐ sɛ sin xwe ná dó Fɔngbe mɛ. Mi kpɔ́n yɛ ɔ́ kpɛɖé. Nǔnyáwlí acɛkpikpa tɔn tají ɔ́ wɛ nyí ɖɔ lé è ní vɔ́ nǔ to ɖo nǔvɔ́to sín ali nu ɔ́, ní lɛ́ tíin ló tíin gbe ɖo acɛkpasá fɔ wá dokɔ sín akpáxwé é. È ka ná vɔ́ nǔ to ɖo acɛkpasá fɔ wá dokɔ sín akpáxwé ɔ́, dokɔ dě ɔ́, yě ná ɖó gbɛtɔ́ téwúngbéjú e jɛ xá bó ná wa azɔ̌ énɛ́ lɛ́ɛ é. Akpáxwé nukúnɖéjí titewungbe ɖokpó ɖíe mǐ ɖe ɖo égbé din e, bɔ è nǎ dó yě mɛ e ná nyí azɔ̌watɔ́ ɖo acɛkpasá fɔ wá dokɔ sín ali nu ɖo tokpɔnla mǐtɔn lɛ́ɛ kpódó tokpɔnlavizɔ́watɛn mǐtɔn lɛ́ɛ kpán sín ali nu é, è nǎ dó yě tɔ kpɔ́n, bɔ azɔ̌wiwa yědɛɛ tɔn sín akpáxwé ɔ́, yě ná dó alɔ tokpɔnlagán mǐtɔn lɛ́ɛ kpódó tokpɔnlavígán mǐtɔn lɛ́ɛ kpán. Azɔ̌xwé nukúnɖéjí titewungbe ɖokpó ɖé wɛ mǐ sɔ́ ɖó te, bɔ é ɖe nǔ e ná nyí nǔkanbyɔ́ lɛ́ɛ é, é wɛ nɔ jí lobo bló ɖě bɔ dó ɖě wú. Azɔ̌watɔ́ vovo nabí ɖé wɛ mǐ ján ɖe kɛ́n bó ná sɔ́ sɛ́ dó tokpɔnlazɔ́watɛn mǐtɔn lɛ́ɛ kpódó tokpɔnlavizɔ́watɛn mǐtɔn lɛ́ɛ kpán. Yě mɛ e ka ná kpé nukún dó nǔkanbyɔ́ mɛ énɛ́ lɛ́ɛ sín akpáxwé ɔ́, azɔ̌xwé ɖé wɛ nɔ nú lobo bló. Bɔ nǔwiwa mɔ̌kɔtɔn sín hwenu ɔ́, é nyí afɔ sɔ́ ɖó tetɔ́ cɛkpa tɔn kpódó é ko nyí afɔ sɔ́ ɖó tetɔ́ azɔ̌xwé ɖé ɖé tɔn bǐ xwé sín afɔ wɛ sɔgbe ɖo nǔwiwa mɔ̌kɔtɔn sín hwenu. Tokpɔnlagán lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná fɔ́n bó ná ɖo yě sɔ́ wɛ. Yě mɛ ka ná nyí sɛ́ maɖɔgbɛ́ta yětɔn lɛ́ɛ ɖésú ɔ́, mɔ̌ jɛ́n mǐ ná nɔ sɔ́ yě gbɔn é nɛ́. Hwenu e mǐ kpan nukɔn din ɔ́, mǐ ɖó ná ɖó gbɛtɔ́ e nyí nukúnkpédónǔwútɔ́ téwúngbéjú lɛ́ɛ, mǐ ɖó ná ɖó yě, bɔ è nǎ gbéjé yě kpɔ́n. Claude Olympio ɖo xóyítɔn mɛ, é ɖo tíntínmɛ wɛ ɖɔ hwenu e mǐ ɖe kɛ́n mɛ tejɛmɛ tɔn é ɔ́, akpáxwé ɖé ɖé wɛ mǐ kpɔ́n. Yě mɛ e è ɖe kɛ́n tejɛmɛ tɔn lɛ́ɛ ɖokpó ɖokpó yětɔn lɛ́ɛ ɔ́, yě se wɛn mǐtɔn ɖokpó ɖokpó, bɔ ée mǐ ka sɛ́ wɛn mɔ̌hunkɔtɔn lɛ́ɛ dó gúdo é, mɛɖé lɛ́ɛ wá ɖe mǐ mǐ dó ale jí ɖo akpá ɖó akpá ɖé xwé, bɔ nǔ ɔ́ énɛ́ e è ɖɔ nú mǐ lɛ́ɛ é, mǐ lɛ́ vɔ́ gbéjé bó vɔ́ to ɖě bɔ dó ɖě wú. Ɖo akpá énɛ́ xwé ɔ́, mɛ ɖokpó ɖokpó atɔn tíin bɔ é nyɔ́ dín ǎ, bɔ è tínmɛ nǔ nú mǐ, bɔ mǐ lɛ́ vɔ́ gbéjé akpáxwé énɛ́ ɔ́ kpɔ́n. Hwe énɛ́ nu ɔ́, mǐ wá mɔ gbɛtɔ́ nabí e mǐ ɖe kɛn é. Énɛ́ wɛ zɔ́n bɔ égbé élɔ́ din ɔ́, yě mɛ 85 ɖo ta, yě dó tɔ kpɔ́n wɛ mǐ ɖe ɖo égbé. Yě dó tɔ kpɔ́n wɛ yě ɖe ɖo égbé nǔgbó, mɛ ce lɛ́ɛ mi. Mi ná tunwun tɔn ɖɔ mɛ jɔ lé ní a se procès hǔn, tunwun tɔn ɖɔ mɛ jɔ lé titomɛ ɖé wɛ nyí bɔ acɛkpa sɔ́ ɖó te, bó ná dó gbo kpo nyi ali nú nǔ e nɔ jɛ ɖo kanlinnyitɔ́ kpódó glesi lɛ́ɛ kpán sín ali nu é. È nǎ gbo kpo nyi ali nú nǔ mɔ̌hunkɔtɔn bɔ kanlinnyitɔ́ ná ɖu kanlin tɔn sín le, cóbɔ glesi lɔ ka ná ɖu gle tɔn sín le. Nɛ̌ è wa gbɔn lo tínmɛ nǔ ɔ́, yě mɛ e ko nyí kanlinnyitɔ́ énɛ́ lɛ́ɛ, bɔ akpá e xwé yě hɛn ná kplá kanlin yětɔn lɛ́ɛ gbɔn, bɔ é ka ná nyí ɖagbe nú yě. Agɔ̌n e jɛ ka hɛn ná glɔ́n kanlin mɔ̌hunkɔtɔn lɛ́ɛ dó, bɔ tagba ma ná ɖe ɖo kanlinnyitɔ́ kpódó glesi kpán sín akpáxwé ǎ é, é wɛ zɔ́n bɔ è sɔ́ titomɛ procès ɔ́ wá. Nǔwanɛ́ ɔ́, yě bló ɖo vodúngbégbla mǐ dó gǔdo wá yi mɛ ɖo tokpɔnla e nyí Tɔfɔ tɔn ɔ́ mɛ. Mǐ yi do etɔn mɛ bɔ Frédéric Espoir Hunmabu é sɛ sin xwe ná dó Fɔngbe mɛ. Mi kpɔ́n yɛ ɔ́ kpɛɖé. Nǎ dó ɖe wǔvɛ́ kpo nú gbɔ̌ kpódó nyibúnyitɔ́ Benɛ́to ɔ́ tɔn lɛ́ɛ wɛ zɔ́n bɔ è sɔ́ titomɛ ɖokpó sɔ́ ɖó te, nǎ dó nɔ xo kanlin énɛ́ lɛ́ɛ kplé ɖó nɔtɛn ɖokpó ɖokpó ɖo tokpɔnla ɖokpó ɖokpó mɛ. Titomɛ énɛ́ ná sixú wá cicɛ mɛ, bɔ è nǎ dó ɖe nyǐ kanlinkplétɛn énɛ́ lɛ́ɛ wɛ zɔ́n bɔ yě bló kplé lěhunkɔtɔn ɖo Tɔfɔ sín ayǐkúngban jí ɖo sɛgbla élɔ́ mɛ. Nɔ e Rukayat Cabi Tɔkɔ e xwe aza nú titomɛ yaɖéyaɖé énɛ́ é tínmɛ ɖɔ dó gbɔn titomɛ mɔ̌hun jí ɔ́, yě ná ɖe ya kpo nú kanlinnyitɔ́ lɛ́ɛ, bɔ wǔvɛ́ ɖěɖé e yě nɔ mɔ gbɔn kanlin kplákplá gbɔn tomɛ tomɛ sín akpáxwé lɛ́ɛ ɔ́ bǐ ná ɖe kpo. Mɔ̌ ɖokpó ɔ́, wǔvɛ́ e glesi lɛ́ɛ nɔ mɔ ɖo kanlin wá tomɛ bó wá gba nǔ sín akpáxwé mɔ̌ lɔ ɔ́ ná sɛ afɔ dó gǔdo. Mɔ̌ kɛ́ɖɛ́ ɔ́, é ná zɔ́n bɔ kanlinxɔtɔ́ kpódó kanlinsatɔ́ kpó ná sixú nɔ tunwun fí e è nǎ nɔ kplé ɖe é. Ɖo titomɛ élɔ́ sín azɔ̌ bíbɛ́ hwenu ɔ́, alǐannú kpódó ninɔmɛ tɛnmɛ tɛnmɛ ɖě ɖě e jɛ xá bɔ kanlin mɔ̌hunkɔtɔn lɛ́ɛ ná sixú ɖó hudó tɔn lɛ́ɛ ɔ́, bǐ wɛ è nǎ sɔ́ nǔ tɔn ɖo kanlinxokplétɛn énɛ́ lɛ́ɛ bǐ, bɔ nǔɖé ná hwedó kanlin lɛ́ɛ kpódó kanlinkplátɔ́ lɛ́ɛ kpó ǎ. Nɔtɛn énɛ́ lɛ́ɛ ɔ́, 86 mɔ̌ wɛ è nǎ gbá gbɔn Benɛ́to ɔ́ bǐ mɛ. Mɛɖaxó Xavier Zola e ɖɔ nǔ dó titomɛ e ná xo ayǐkúngban kan ɖo ali énɛ́ ɔ́ nu ɔ́, tínmɛ ɖɔ nɔtɛn ɖaxó bǐ ɔ́, Gɔgúnu wɛ è nǎ sɔ́ dó. É ná nɔ ayǐkúngban ta 15 mɔ̌ jí. Tɛn énɛ́ mɛ wɛ ná nyí tɔdómɛkpɔ́n sín tɛnmɛ bɔ è nǎ bɛ́ nǔwiwa lɛ́ɛ sín. Nɔtɛn ɖěɖě kpo lɛ́ɛ ɔ́, è nǎ gbá ɖó tokpɔnla ɖokpó ɖokpó 47 mɛ. Akwɛ́sɛ́xwétɛn BOAD tɔn ɔ́ wɛ ná ɖe akwɛ́ tɔn bó dó gɔ́ alɔ nú Benɛ́to ɔ́ sín akwɛ́gbá ɖo ali énɛ́ xo. Énɛ́ wɛ zɔ́n bɔ BOAD sín mɛ ɖěɖě nɔ kplé énɛ́ lɛ́ɛ sín domɛ lɛ́ɛ ɔ́, ɖo xó yíyí yětɔn mɛ ɔ́, yě tínmɛ ɖɔ yě mɔ ɖɔ titomɛ élɔ́ ɔ́ ná ɖe gan kpo nú hwɛgbe e nɔ tíin ɖo glesi kpódó Fúlaní lɛ́ɛ kpó tɛ́ntin é. É wɛ zɔ́n bɔ yě yí azɔ̌ lěhunkɔtɔn dó akɔ́n, bó ná sixú kplá Benɛ́to ɔ́ dó ɖo nǔwiwa lěhunkɔtɔn mɛ. Mɔ̌ jɛ́n titomɛ yaɖéyaɖé énɛ́ ɔ́ nyí nǔ bó víví nú yě mɛ kanlinnyitɔ́ sín titomɛ lɛ́ɛ bǐ. Mɛɖaxó Ama Amadu e ɖɔ nǔ dó kanlinnyitɔ́ lɛ́ɛ nu ɖo Atlantíki sín tokpɔn ɔ́ mɛ ɔ́, mɔ ɖɔ linlin ɖagbe tawun wɛ bɔ acɛkpikpa ɔ́ sɔ́ ɖó te, bó ná sixú dó gɔ́ alɔ nú yě mɛ kanlinnyitɔ́ lɛ́ɛ, ɖó é nɔ wá jɛ bɔ gbɛtɔ́ nɔ kú ɖo hwɛgbe e è nɔ mɔ ɖo kanlinnyitɔ́ kpódó glesi lɛ́ɛ kpó tɛ́ntin é. Mɔ̌ ɖokpó ɔ́ jɛ́n wɛ ɖo nyibú kplá gbɔn tomɛ sín ali nu ɔ́, kanlin gěgé nɔ bú dó yě ɔ́ nɛ́. Hǔn nyɔ̌xɔ ɔ́ zin alɔ dó akɔ́n bó ná tín nǔ mɛ nú Fúlaní gbɛ̌ tɔn lɛ́ɛ bǐ ɖo ali énɛ́ ɔ́ xo. Nǔgbó è nǎ tínmɛ nǔ kanlinnyitɔ́ e ɖo tokpɔn nyí Atlantíki ɔ́ tɔn mɛ lɛ́ɛ ɖo ali énɛ́ ɔ́ xo nǔgbó. Mɛ ce lɛ́ɛ mi, égbé tɔn sɔ́ ná hú mɔ̌ ǎ, mi kúdó te, bó kúdó ayǐjínjɔ́n, bó kúdó mɛkpɔ́n kpódó yɛ kpán bónú azǎngagbe e jǎwe ɔ́, mǐ ná lɛ́ alɔ ta sú nú ɖěvo wɛ.